mak bam khwan e. Khatni Ravguangc rui latryan swna riak bammei tei laa khang nangniw dam mak ni mbaanv khou rigunmei ni mak Ravguangc ta ni thay mak twna bam khwan e. Tiki tingkauh thu Khrista Jisu khou guanglou khou rui duna bam khwanmei nangniw ta Khrista zay paan rui Ravguangc taanv khou zay guanglou the. Merry Christmas khou 90 years Christianity celebration, 24 to 27 December, Suanram Lower Baptist Church, RNBA. Ma pi ko kum na pi the. Theme lat pi na kum sa e, Christ is the hope of the world. Ephesiamei 2 tuang 2 tuang lat pi sw kumna, lou ni the. Kumna, asei ta kai ni tuang, duan na kumna pa kai lou ni the. 24 December, Friday, 2021, 5 to 8 PM. Merry Christmas evening service. Kumna asei tuang lat pi khang, welcome service tuang lat pi khang swna loumei, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Isaiah 7 tuang 14 tuang lat ta asei tuang lat pi kumna lou the. Meic guayna mass spoken prayer kalouna, aniu tuang benediction lou the. Aniu tuang Pastor, church kalouna, ningou tu pastor lou ni the. Meic guayna tu tei lou, aniu na tu sw Meic guayna ta kai ni e. Tau ni dai sw ni bo. Sa hei. Aniu tu machun na khwan makmei. Aniu lungning sing khou. Tabui nunc kum tang tu cho, kan machun bammei tingmik ni sa hei ra, aniu ta zay kum tang the. Tau kum pey na kum e. Tau ni dai sw ni bo. 2006 February khou daw nang sei guangmei phau nunc khou hei, nzian nang simei nunc pang, katbiu makmei nunc pang, kat kazi makmei nunc pang, aniu ta kaloumei na ta kan the. Kumna sei tuang ngai khang nat rui swna, latlu chamlou tukmei phau sini, aniu ta kum kaloumei ta kanmei aniu thay e. Ta kan nunc ta lou tuang, pa ta kai la khou na, kum lou e, guayna tau lou ni khou. Ta hei, kum lou ta lou tuang, kani ni khou cha lou tuang, minute khat tau. Aniu sa e, Tit ni bam le la tho, bam mo cha, bam mo le khou le mo. Ai the, la, ten, si, pe, la. Kumna, tuang lai ka, la, ni na ye. Wai na, la, le. Apou Buidin Kamei, kamei rui, 1964 rui, 63 na 64 ta khou, five ta khou tei kamei hei, kaganv sa, kumna e, mei sa ke, apa, ni fellowship khat kumna laalou kena, pastor kanei kumna paloumei ganv khat nai kan e. Kumna lana, mathang ta khou, Kaipilun Church kumna tei Pangnan Thiu Pamei, 1964 na 67, tingkum sanei hei, kamei rui na pastor swlou e. Pangnan Thiu sa hei, kariu gay na pou ta the. Kumna akhat sa lei ni kamei, apou, J.G. Dinthuiang hei, kamei hei, aram khou theilou ni tuang e, tuang e tiki, ZPA rui mak pia khou, theilou mak tei, Chiulong Center khou khat nai na. Theilou kan tuang e, khou kan tuang e, ni, mungguay ni tow ni e. Kumna mi tuang ai na khou, simei gay makmei katuak katinmei pat mak khang, kakai, kakai, kaguang, kaguangmei rui, kumna tei committee nunc bam rui, tabui khou nunc bam rui ni, nkha, katamlou o, kummei tiki, sa mak tuang pa sini, aniu, program committee bai tuang mak khe, kaniw kai, kummei tiki, nang rui, church rui, nangniw, kaniw, tei kaniw la thau o, twna, neihla silou kan nunc bam rui, aniu, tei kum thuk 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 na khou, ningmei kai ne. Maru guay hei, mei guayna khou, nsei, ntaw rui thauna, kadau khou hei, ngai khou the, twmei hei, guayna khou tuang the. Merry Christmas morning service. Topic: Christ is the hope of the world. Ephesians chapter 2, verse 12. Moderator, Tanzai Lamidrina, Lungsui Thaimei, Sunday School Teacher, SF Tamenglong. Speaker, aniu khang kaizan Phungguang Lamidrina, kazanc sarou sa kan khou, Reverend Doctor Namsadai Kamei, Pastor TBC. Lui datmei tuang ravsuai, benediction laa bammei ruina, aniu tuang speaker, Reverend Doctor Namsadai Kamei, Pastor TBC. Hei tei ruina, aniu phone morning service tuang tuang tei he, kumna guayna khou, Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei, nana zaeng gaymei, Merry Christmas cum 90 years Christianity celebration tuang suaihiam naimei sw tuang the. the. Nang tu akhat tan tu ni, akhat tan tu ni, akhat tan tu ni, mei na khat si, zauc na khat si Ravguangc sa si ma. Nang rui na ke kalun na tan tu khou tuang sa na, zauc na khat kiu, kapang rui khat rui tei. Hei pui ri rau na na rui guay. Ai thu, atuang panty thu, Jisu khang tiilou lana, Jisu rui akhou bam twna, ai maranmei ta khat si sa si ni mak ge, maranmei ta khat si rau ni mak ge, mi tan rau ni mak tei, sa ta si ni mak tei, Jisu na akhou control swlou kan the. Hei pui ri la rau ni mak ge. Lat thanmei nunc tei lung lai e. Tuang pali ai ti tau e. Na lam ni, kapamei kiu, aniu ni gay ni twna. Bible na sa tuang ai ta lat zay u. Holy na ti lat zay u. Khrista na ti lat zay u. Mei hei, Khristian mei ni mei kan the. Kalinmei Khristian ta, kalinmei Christmas khou. Tu gan, tang gay tu lana, hei ban tan, hei piu lana. Nai tei, kalinmei Christmas khou de ai khou. Kummei ki, Poubauhmei Jisu Khrista rui na ai kummei paapmei ta thuk pana khang Poubauhmei khang ta, thun guay twna, Poubauhmei Ravguangc ta lungning sing rui thun ku lana. Neihla thun kuna bammei ta. Kalinmei Christmas the. Kalinmei ngai the, ai sa bam e. Rey khou Mousi kai. Mousi rui, Israel mei guay khou ta, Hei, nangniw pang khou rui ai kummei muhzwng, nangniw khou lungc puni. Israel mei ni pang khou rui na ai kummei muhzwng akhat nangniw khou lungc puni. Kamei lungc lana kamei rui na samei pui tei piu ni nai. Sa bammei guay tei sw a, piu bammei guay tei sw swlou puni. Sa e. Pa ka ta sin ni pa khou. Ladiu ta mei the, mana mana khou ek the, kathumh khou sui na kadei sui kathumh ta pamei ganv khou. Khou lung Mousi, Israel mei ta zay rammei pu ra. Nangniw pang khou ai, ai kummei muhzwng khat sa bam puni, lungc bam puni. Mi pu ta rui samei guay tei nangniw piu ni nai, mi tei piu bam sw swlou puni, twna. Ravguangc tuang na kang khou. Ntaw hei Isaiah, ma sa kabi akhat. Muhzwng achu guay na sa, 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 bammei ta kumna guang puan tangclou lana, ta ti kum zing nai, kum ta lana, aniu Christmas ta puni he. Aram rui sa bammei kumna. La sa the, ai si tei tu thai the, kiam bam bam ti ta bammei kumna. Jisu Khrista khou guang the, twmei thu alou ni gandai ni, mi kumna, nthanmei pui Meri khou rui guang guang the, Joseph na khou thalammei pui guang guang the, kata guang guang ni tingkauh bam sa rui chang dai e, lauziu gaymei na rui na Ravguangc ta thuan e, twmei hei, tingkum kum tuang pari twna. Kummei hei, guang guangmei khou hei. Kalat piumei guay khang ariu bam nimei pu sw the, guay. Kalat piu makmei guay tei thu. Sian the. Kumna tau kandihmei khou ni lungccham bammei nunc pang khou hei. Christian nunc pang khou sini, nunc sa gau khou. Christian nunc pang khou na sini. Sian na nai ni pu e. Theihmei ta guay khou rui na, lwmlayna, Ravguangc khou lwmlouna, lwmloumei tuang, duilumei, khatni phaan bauloumei tuang, ringcthau datmei tuang, khatni tingsaengzaeng zanc tuang, latding guay the. Kathai kaluai dat, datna bam dat khou. Hei tei kumna ai rui sei samei thu, Jisu Khrista tuang world tuang background guay ta, twni guangmei. ni gay hak ding e na. Alaumei guang swmei khatni kakandihmei, kakandih kapi nunc tei, ngai thang, ngai thang bammei kandih tei, sansimei kandih e. Kaguang tei karana na ding ding kai ngam makmei, kakandih tuang kapi nunc tei, kaganv chamei khou, tuzangmei khatni kaniw kumsen riakmei khatni zauzang ba makmei, mi kummei kandih tei sandaimei e. Ravguangc na khang swloumei guay, Ravguangc guay na khalou na siam na di tho, thang ku the. Tu thang naimei kandih, kaimei lum ai sw e, hei kiu bumaengc tuang kai gaymei e. Kau thang Jisu kasiam loumei khou theimei ma, hei ram khou kiu niw theng zat lak khe. Theng zat lak khe, theng zat lak khe, hei ram khou kiu niw theng zat lak khe. Theng zat lak khe, theng zat lak khe, hei ram khou kiu niw theng zat lak khe. Aniu panty luaina, taloumei swlana, aniu ryanra guaylou kei pu khou, katuakmei guay luaina, aniu thuan kariu ni, tarey kanmei guay le swan zam ni. Theng zat lak khe, theng zat lak khe, hei ram khou kiu niw theng zat lak khe. Theng zat lak khe, theng zat lak khe, hei ram khou kiu niw theng zat lak khe. Theng zat lak khe, theng zat lak khe, hei ram khou kiu niw theng zat lak khe. Theng zat lak khe, theng zat lak khe, hei ram khou kiu niw theng zat lak khe. Aniu tuang pari pou, mei rui ni kumna kaganv cham khou tei, situ suina situ louna mei ni kumna pari gaymei ni aniu khang raclou the. Kumna kingna bammei guay rui ni king suina kinglou the. Kumna pari pou khou ni, kingna bammei mei kathiuna khou ni, Ravguangc tuang suaihiam daihmei tei nai mak sw kan di tho, twna kumna abiu thangc rui salou ni the. Kumna pari rui kanmei ganv khou aniu pou swmei rui ni, khwan gaymei tei, kumna sa swn suina sa swlou the, kumna kakhou ni Ravguangc tuang suaihiam daihmei nai mak sw kan di o twmei tei kumna suaihiam tuang kachaeng tei kumna salou tuang the. Kumna taw thu mathangc ta kai sw khou, mathangc khou hei closing hymn. kandihmei Ravguangc, nang ramzian gaymei khang thuanc ku the. Ntuang taanv guay khou kha lana lusinlou the. Ntuang